teman-teman semua dalam keadaan sehat semua ya. Terus teman-teman semoga selalu diberikan kesehatan, kelancaran pekerjaan, dan dimudahkan dalam rezekinya, amin. Mungkin dari teman-teman ya ada beberapa yang melakukan aktivitas, tapi ada beberapa juga yang tidak melakukan aktivitas karena sekarang lagi masa pandemik. Jadi ya seperti saya sekarang lagi ada di rumah. Kebetulan cuaca lagi cerah banget teman-teman, jadi hari ini daripada saya gak ada kerjaan, kan saya suntuk banget nih. Saya tipikal orang yang gampang suntuk ya, jadi kalau tidak melakukan aktivitas saya itu cepat bosan, jadi lebih baik saya jemur burung. Kebetulan si Bior waktunya untuk dijemur, jadi saya mau jemur burungnya. Nah, mudah-mudahan dengan video yang saya bagi bisa menghilangkan sedikit rasa suntuk untuk kalian semua ya. Dan apabila dari video saya masih ada yang kurang atau ada masukan untuk videonya, atau dari kalian juga menginginkan konten apa untuk video berikutnya, boleh kalian komen aja ya, biar nanti saya insya Allah maksudnya saya bikin video yang berikutnya. Terima kasih banyak ya untuk kalian semua karena kalian sudah mendukung di channel saya, dan saya juga mengucapkan terima kasih banyak, dan saya juga mohon maaf apabila ada kekurangan atau salah dalam sikap, mohon dimaafkan ya teman-teman. Terus ayo kita lihat burungnya. Burungnya sih nggak banyak ya guys, cuman 3 aja. Kebetulan ini burungnya burung jenis burung biasa sih, burung murah ya, burung, tapi saya suka banget binatang, saya suka ikan, saya suka burung, karena buat saya itu adalah hiburan di saat mengisi kekosongan saya kalau saya tidak melakukan aktivitas. Yuk. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. See the horizon, turn us to thousands.